Batagakkan janjang bakeh naiak, babukakkan pintu bakeh masuak, bailiakan aia ka muaro. Ako lah bana batagak ka Tambunan. Lah sampai, Malin. Nagari Lambah Tigo Patah, tamasuak Camaik Ampek Angkek, Koto Lalang nan Sambilan. Dulu kato bastina, kamudian kato capek, capek ikan bali bakeh Malin. Indak lah rancak capek, barang dari rundiang Malin nan tanta ka bakeh ambo. Ari kami di waktu asa Sutan Istambul dari Baghdad mambaok surek jo suratan. Surek nan datang dari Hakim. Lalu dibukak, lalu dilipek, dilipek patah patigo, itulah surek lah jo langkaik babukui pulo jo kain suto. Pintak ambo sungguah lah bana, karano kito duduak dalam karapatan. Ka dibaok kato jo baiyo, ka dibaok rundiang pakaik, ka kawari di nan tuo tang di kito mamakainyo, kan sinan bana lo, Malin? Luruih bana. Ah, Malin. Di ambo kan kato sapatah tu bana nan ambo tunggu. Rundiang sabuah nan ambo nanti. Umpamo lah guguah di tampuak, saka di dahan. Pintak tibo pambarian datang, dak lai di ambo kato ka tengong, Malin ka duduak mananti, saba mananti, Malin. Dak lai doh Tambunan, kalau itu kato Tambunan, mananti ambo jo padalahan, baolah kato jo baiyo nyo bakeh, insya Allah basaba ambo nanti. Ambo baok kato balikas ko, Malin. Oh. Bukan nan aro gai ka lai sinan. Inyiak gai ka lai sinan. Kami di Koto Marampak, Pak Kos. Kok ndak, ko nan kawan siko ko ka lai lo, ka lai lo. Iyo, iyo, cubo. Iyo. Iyo, kok ni mukulah kan tu. Ndak main, ndak, jan dikecek awak sapangka silang sapokok, ndak ado situ. Wali nagari Koto Marampak. Tapi kalau lah baliak, baru barubah sapangka sapokok ni. Ah. Kini piliah sen, ma nan tasabuik namonyo, ma nan takana lah. Ah, tu aku tahu. Dah, tu ado Koto Marampak ni. Bang Gadang. Oh, Mak, Ambo Mak Naro. Ah, bisuak lah kabar. Alhamdulillah. Si anu, si Kayo, Mak Kayo. Mak Kayo. Mak, Ambo Mak Kayo. Kayo. Mak Kayo apo? Tuan Kayo Mudo, Tuan Kayo Mudo. Tuan Kayo Mudo. Tuan Ambo Tuan Kayo Mudo. Ambo Marah. Ambo marah. Ambo japuik jo ka Tuan sapatah. Tapi sungguah pun japuik ka Tuan sapatah namonyo kini ko, kok di ambo ndak tatantang bak matoari, ndak tatapiak bak mato padang, singkek bauleh kurang batukuak, rila jamaah, ambo pintak ka Tuan. Paneh nan barasa di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Baa di urang pihak sipokok nan lah mancari ari baiak kutiko nan elok. Kini ari baiak nan lah tibo, kutiko nan elok alah datang, mangko dilapehlah rang mudo nan capek, kaki nan ringan, tangan buek manibokan siriah, mandatangkan padah pado kampuang nan baumpuak, nagari nan bajalong. Baa di urang sado itu, iyo lai tampek samparononyo. Kok dibilang samparononyo kini ko, tu mah lah tibo pulo lak jo lai dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Selek jamu nan datang. Lah tibo pulo lak ulai dari selek jamu nan datang, namonyo kini ko, kok ado nan taguriah-guriah di ati, takilang-kilang di mato, alah kok patuik bana dikatangahkan. Kok di ambo kato sakiro lah bajawek, nan gayuang alun basambuik, magak ka buah barinyo, itu nan ambo japuikan ka Tuan. Ah, lah sampai, Marah? Ah, sabar, Marah, bukan. Ambo nanti. Oh, Marah. Lai tu. Ah, tampek parundiangan tibo ka depan, Marah. Laluan tu. Kan tapi baundang di nan tuo tantang sambah di titah, kito pulangkan sajo pado Allah. Maaf dipintak, ka nan tuo lah barundiang singkek sajo, ambo jo Marah lai lah madaik kato baitu, Marah. Dalam adaik tu. Takato alah dalam adaik, ayo nan jadi buah rundiangan Marah nan ka tangah, barangah balapeh panek, sabarundiang sasudah makan, panek lapeh pangana tumbuah, tumbuah sarupo nan ko kini. Yo. Kok adolah taragak takana, takana di ati, talian di mato, di niniak mamak nan datang kini tu, bana lah patuik dikatangahkan. Kan baitu bana, Marah? Sabananyo, Tuan. Sapanjang buah rundiangan Marah nan ka tangah, alah dalam adaik nan bapakai, cupak tagak nan baisi. Tapi sungguah samantang pun baitu ko, Marah. Dek karano ambo dari duduak jo baliau angku nan tuo-tuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato ipa jo bisan, kato ka ambo jo baiyo, dambiak kato jo mupakaik, mananti Marah sakutiko lai dalam adaik kato nan baitu, Marah. Sampai, Tuan. Sakiro lah, Marah. Ayo mano, Tuan? Lai ambo, Marah. Ruponyo nan sapanjang parundiangan ambo nan taanta bakeh Tuan, bari Tuan mangatokan iyolah dalam adaik nan bapakai, cupak tatagak nan barisi. Tapi samantang pun baitu, dek kato surang kato babulek, kato basamo paiyokan, supayo rantak nak saragam, buliah malenggang nak sarayun, suto jo turak nak salasai. Di kaka rundiang nan patuik mananti ambo sakutiko, kan sinan lalunyo, Tuan? Luruih bana, Marah. Amannyo, Tuan. Lai apo, Marah? Sipaik balega di ambo, sipaik mananti, ambo nanti malah, Tuan. Ambo paiyo, Marah. Sutan Intan. Tampek parundiangan tibo kaliban, Intan. Tatapi baundang di nan tuo tantang sambah jo titah, kito pulangkan sajo pado Allah. Maaf dipintak ka nan tuo, lah barundiang singkek sajo, ambo jo Intan ni dalam adaik kato nan baitu, Intan. Takato lah dalam adaik rundiangan nan ka ambo laluan kaliban Intan magak malam samalam nangko, jikok dimakasuik baraso ka sampai, diama raso ka salamaik. Pun bak katonyo lai kini lah tarabik kato di niniak mamak nan datang kini tu, kok adolah taragak takana, takana di ati, tailan di mato, bana lah patuik dikatangahkan. Taranta parundiangan kaliban ambo sakiro-kiro lah ambo jawek. Bagai nan ka buah barinyo, iko bana nan ambo japuik kaliban Intan. Lah sampai, Tuan? Sakiro lah, Intan. Saban Tuan pakai. Nan adaik. Ah, mari, Tuan. Lai apo, Intan? Rundiang kambali, oke, Tuan. Lalu aja lah, Intan. Tapi sabalum rundiang ambo kambalikan, pado ambo kini, kok tinggi no raso nak tadaki, dalam no raso nak ka tasilami, laweh no raso nak taranangi. Iyolah. Panjang singkek dalam maaf mintak, Tuan. Pado Allah kito kambalikan, Intan. Takato lai kapado Allah, kan tatapi magak sambah titah, doa jo salam, randah dan nyo tinggi, ketek dan bagadang, niniak mamak kito muliakan. Parundiang kambali ka Tuan lai sabananyo adaik, Tuan. Lah adaik pakai bana, Tuan. Sungguah lai dalam adaik pakai. Sungguah pun Tuan tampek ambo manimbulkan parundiangan, wujuik mukasuik lahia batin ka niniak mamak nan basamo. Sapihak dek si alek nan datang, takalo ka turun tanggo bararak dari kampuang sabalah sinan ko, malah tibo baliau di siko. Samulo batingkek janjang, batapiak bandua, duduak di lapiak nan takambang, duduak saedaran tagak samparan. Rupo di karajo nan pokok, silang nan pangka, urang nan arif bijaksano. Batuangkan aia untuak minum, bahidangkan nasi untuak makan. Auih lapeh kanyang pun tibo, saujuaklah raso paratian. Jankan upek nan ka buliah, puji sanjuang nan batibokan. Tapi limbak nan daripado itu, ari tarang bulan barantai, kapa si laju masuak lauik. Hati sanang paham salasai, lah patuik bana ka sabuik. Taragak niaik nak mauraikan, ujuik pangana ka tapian, nak jaleh pasia dipandang, labuahkan ombak ka muaro. Lah nampak sauah dibongka, lah nyato kapa di labuahan. Izin rela di sabangka, sakiro-kiro di Tuan kato lah bajawab. Gayuang ilun kambali, bagak ka buah barinyo, nak badakikan ka bukik nan tinggi, balapehkan ka lauik nan laweh, ka diri ambo muaronyo. Ka sinan bana, Tuan? Itu bana, Tuan. Mano, Tuan? Lai ambo. Ruponyo sapanjang buah kuruniaan Tuan nan talimpah tacurah ka hadapan ambo, bapayuang sadang tangah ari, mancayo sampai ka muko. Maha indak dapek dibali, murah indak dapek dipinto. Rumpuik banamo rumpuik aua, jirak di ladang dalam padi. Diasak tak nyo layua, dibubuik tak nyo mati, bana tak dapek ditukari. Tapi sabanta pun baitu, Tuan, nak tatabua di nan rancak, taserak di nan elok, nak tumbuah di nan baiak. Nak mambawo kato baiyo baadok-adok nan patuik, sampan picalang tuo balayia di area kaik, balayia ka Sungai Deli. Kato ka mambawo baiyo, rundiang ka mambawo pakaik, basaba Tuan mananti. Lah sampai, Tuan? Sakiro lah, Tuan. Ah, baa, Tuan. Ambo, Tuan. Tatapi taratik dahulu kato basitinah, kamudian kato bacapek. Jikok tacapek sajo, ambo manjawab buah rundiangan Tuan nan ka tangah, lai banamo dalam adaik kato nan itu, Tuan. Dalam adaik, Tuan. Takato lah dalam adaik, sabanyak buah rundiangan ambo nan ka tangah, jikok di Intan ka lamak siriah lega carano, lamak kato legakan bunyi. Ka bajapuik jangkonan ka barinyo kapado baliau angku nan tutuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato ipa jo bisan. Iyolah. Baa dek itu, sipaik mananti ambo nan ka barinyo, kan baitu bana, Tan? Bana, Tuan. Di Intan sipaik mananti, di baiyo di ambo sipaik mananti, ambo panantian siko, Tan. Magadang mas di perak, perak batukek batang padi, ndak babawo kato ka banyak, basaba Tuan mananti. Lah madai, Tan. Oh, Tuan ambo, Tuan Sidi Basa. Ambo Sutan Nagari. Oh, parundiangan tibo ka hadapan Tuan. Dalam adaik, Tuan tadi. Tapi sabalun kato ka ambo anta, baa di ambo kini, tinggi raso indak ka tadaki, dalamnyo raso indak ka tasilami, lawehnyo raso indak ka taranangi. Iyolah. Panjang jo singkek, rela jo maaf mamintak ka Tuan. Kapado Allah kambalian. Sungguah pun kapado Allah. Akan tatapi, magak sambah jo titah, doa jo salam, randah dianjuang tinggi, ketek diamba gadang, niniak mamak kito muliakan. Nan cako sajo ambo anjuang tinggi, diamba gadang, dihormati jo buah parundiangan, lai dalam adaik kato nan baitu, Tuan. Dalam adaik, Tuan. Sungguah pun dalam adaik. sapihak dek baliau nan mandatang takalo ka turun tanggo bararak dari nagari kampuang sabalah sinan ko malah tibo baliau di siko. Samulo batingkek janjang manapiak bandua, duduak di lapiak nan takambang, duduak saedaran tagak samparan. Ruponyo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, urang nan arih bijaksano. Batuangkan aia untuak minum, bahidangkan nasi untuak makan. Auih lapeh kanyang tibo, sajuak lah raso paratian. Jankan upek nan ka buliah, puji sanjuangan batibokan. Tapi limbak nan daripado itu, hari tarang bulan barantai, kapa silaju masuak lauik. Hati tanang paham salasai, lah patuik bana ka disabuik. Taragak niaik nak mauraikan, ujuik pangana ka tapian, nak jaleh pasia dipandang, dabuakan ombak ka muaro. Lah patuik sauah dibongka, lah nampak kapa di labuahan. Sakiro-kiro di ambo kato lah bajawek, gayuang alun basambuik. Maagak ka buah barinyo, nak ka badakian ka bukik nan tinggi, balapehkan ka lauik nan laweh, ka diri Tuan muaronyo. Lah sampai nagari. Sakiro lah, Tuan. Masalah nagari pakai. Mananti, Tuan. Masa nagari. Oh, lai, Bu. Baru singkek pulo, Bu Mantri. Laluan, Tuan. Adaik barundiang jo Mantri, bari maaf, Bu Mantri. Kapado Allah, Tuan. Mantri. Lai, Bu. Akan tapi, baundang di nan tuo, satantangan sambah di titah kito pulangkan kapado Allah. Maaf dimintak ka nan tuo, malah barundiang singkek ambo jo Sutan nagari, banamo dalam adaik, kato Nabi tu, Sutan. Dalam adaik nan bapakai bana. Kato dalam adaik, ayo nan jadi buah rundiang Sutan nagari nan ka tangah. Maagak di malam samalam nangko, jikok mukasuik lai baraso ka sampai, nan diama lai baraso ka salamaik. Iyolah. Dibilang minum jo makan alah sampurno kaduonyo. Pun bak tu nan kini lah tarabik pulo di niniak mamak nan pai satampuah pulang sabundo, kok ado nan takana di ati, takilang di mato, alah patuik dikatangahkan, pintak buliah kandak balaku. Bana, Tuan. Kok kato sakiro lah bajawek, kok gayuang alun kumbali, nan ka buah barinyo, duduak baiyo tagak bamuah, Sutan nagari jo ambo kan baitu bana lalu. Luruih barantang tali, Tuan. Sabanyak buah rundiang Sutan Mantari nan ka tangah, iyolah dalam adaik nan pakai cupak tagak nan baisi. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, baundang pituah dari nan tuo, sampan sakuci di muaro, pandayuang ambiak ka pamudi. Lamak siriah lega sarano, lamak bakato lega bunyi. Iyolah. Kato ka ambo bao jo pakai, rundiang ka dibao jo baiyo, baadek itu mananti Sutan nagari nan ka buah barinyo. Lah banamo sampai, Tuan. Banamo sampai. Ruponyo nan sapanjang buah kabanaran ambo nan talimpah tacurah ka adapan Tuan, baa di Tuan. Iyolah. Alah sasak rumah nan gadang, alah basasak batingkok pulo. Nyato taracak dalam undang, tasawuah di limbago. Tapi samantang pun baitu, Tuan, badabua ombak di muaro, badabua lalu ka tapi. Lamak siriah lega carano, lamak kato balia bunyi. Kato ambo ka Tuan baok baiyo, rundiang ka dibaok jo mupakaik, sipaik mananti ambo nan ka buah barin, kan sinan bana lalunyo, Tuan. Sinan bana lalunyo. Indak lai, Tuan, pagaruyuang di batu sangka, samulo adaik ka badiri, samulo kato ka ambo anta, itu bana ambo nanti, Tuan. Ambo japuik pakai ni. Ambo nanti, Tuan. Samalam, hari ka samalam. Sampai pagi ni, Tuan. Baliau Mak, ambo Mak Mantari. Ambo Rajo Mudo. Ampek parundiang pulo tibo ka dibawo Mamak. Lalu lah tu, Rajo Mudo. Adaik parundiang jo nan tuo, maaf mintak, Mak. Kapado Allah tu kamudian, Rajo Mudo. Mak, Mak. Lai. Rundiangan nan dilaluan karibat Mamak nan baundang di nan tuo, tantangan sambah di titah kito pulangkan sajo kapado Allah. Maaf dimintak ka nan tuo, malah barundiang sajo ambo jo Mamak lai ka dalam adaik, kato nan itu, Mak. Dalam adaik pakai bana, Rajo Mudo. Takato dalam adaik, rundiang ka ambo anta sampai ka dibawo Mamak, magak di malam samalam nangko, kok mukasuik, lai baraso ka sampai, nan di ama pun lai baraso ka salamaik. Iyolah. Dibilang minum jo makan alah sampurno kaduonyo. Pun batua di nan kini lah tarabik kato di niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Kok ado nan takana di ati takilang di mato, alah kok elok bana dikatangahkan. Indak buliah kandak balaku, kok kato alah bajawek, kok gayuang alun basambuik, nan ka buah barinyo gantiang putuih biang tabuak ka Mamak tarabiknyo, Mak. Sampai, Rajo Mudo. Rajo Mudo. Yo, ambo, Mak. Kambali yo parundiangan Rajo Mudo. Dalam adaik, Mak. Tapi sabalun parundiangan kambalikan Rajo Mudo, adaik parundiangan Rajo Mudo, bari maaf ambo, Rajo Mudo. Kito pulang pado Allah, Mak. Rajo Mudo. Yo, ambo, Mak. Manantang di ari sari nangko, bak undang Rajo Mudo juo, tantang sambah manyambah, kito pulang sajo kapado nan pandai, barundiang singkik sajo diniaikkan dalam hati. Maaf kapado niniak mamak nan basamo, lai dalam adaik kato nan itu, Rajo Mudo. Dalam adaik, Mak. Takato dalam adaik, alah jadi buah rundiang Rajo Mudo talimpah uda ambo, kok ndak salah ambo mandanga, kok ndak gawa ambo manyimak. Manantang di ari sari nangko, sajak samulo jo ari nan kapatang, lah dilapeh nan mudo nan capek kaki ringan tangan. Iyolah. Malapeh sagalo kalansiang, manibokan sagalo padah, malalukan sagalo siriah. Ka lauik kalansiang lapeh, ka darek padah lah tibo, lalu ka kampuang nan bajorok, iyo ka nagari nan babanja. Iyolah. Baa di kalansiang nan lah lapeh, di siriah nan lalu, di padah lah tibo. Alah tibo niniak jo mamak sanak sudaro, nan bakarik jo bakabiah, baipa jo bisan, cukuik jo alek nan hadir nangko. Iyolah. Ruponyo di niniak jo mamak, ari ko lah dibari baukua, kato lah dibari batakuak, sakarang alah badiri di ari nan baiak, kutiko nan elok. Iyolah. Siriah ka tangah lah bakunyah, rokok baguluang lah baisok, minum jo makan pun lah pulo. Iyolah. Jikok dibilang minum lah malambek sajuak, jikok dibilang makan lah malambek kanyang. Syukur nikmat pado Allah, puji sipangka tatangguangnyo. Iyolah. Pun baa tu lai kini, baundang Rajo Mudo juo. Kok batanyo kan iyo salapeh arak, barundiang sasudah makan. Iyolah. Mako kini lah basuo, mungkin jo patuik, ukua jo jangko. Basiang di ateh tumbuah, maliek di ateh rupo. Iyolah. Tumbuah sarupo kini. Kok ado nan taragak takana, takana di ati, takilan di mato, tasingik di kiro-kiro. Iyolah. Kok diganggam tangan bapaluah, batin di dalam disasonyo. Kok diansua mukak kabek, dibukak bungkuih lalu dikaka dirapakkan, lai adaik nan baitu di pusako nan bakian. Iyolah. Kok di Rajo Mudo kato sakiro lah bajawab, gayuang sakiro lah basambuik. Iyolah. Nan kabuah barinyo nak duduak baiyo taruak amuah Rajo Mudo jo ambo, kan baitu bana lah Rajo Mudo. Bana, Mak. Rajo Mudo. Yo, ambo, Mak. Ruponyo nan sapanjang buah kabanaran Rajo Mudo, nan talayang ka tatangah, tatumpah ka nan rapek, muaronyo ka ambo surang. Iyolah. Kalau ditareh disalisiah, jikok diindang dipaberai, dicaliak ka ujuik paham, nyatolah titian budi, tarang jo batin kaarifan. Iyolah. Tapi samantang pun baitu Rajo Mudo, ambuah saambuah kato tibo, langkah salangkah kato sampai, Allahu alam pangantungan. Basulik bamain budi nan rusuah, kiro pun tibo, senjang babaliak ka nan bana. Nak jan basuo nan bak kian Rajo Mudo, elok dituruik kato adaik, patuik diganggam kato bana, papatah adat nan kawi. Iyolah. Urang tuo sabuah hukum, pangulu saundang-undang, ulama samo sakitab. Naknyo satali sajanjangan, naknyo saikek saparombongan. Satimbang lahia jo batin, saukua mako takanak, sasuai mako manjadi. Iyolah. Mako samantaro ambo baiyo, samba disimpan dalam wari, diwalakkan kato sakutiko, mananti Rajo Mudo samantaro. Lah sampai, Mak? Sakiro lah, Rajo Mudo. Mamak. Lai. Mandanga bunyi buah parundiang mamak nan ka tangah, harum bagai kacang goreng, manih bak tangguli. Mambuhua indak mambuku, mauleh indak mangasan. Di atok langik bicaro, bumi nan indak katirisan. Tapi nan kato wajib bajawek, nan gayuang wajib basambuik, apolah di ambo ka jawabnyo. Kambanglah bungo tigo rupo, basuntiang putiah pulang mandi, lamak siriah lega carano, lamak kato lega bunyi. Iyolah. Kato ka mamak bao jo mupakaik, parundiang dibao jo baiyo, baadek itu sipaik mananti ambo jo buah parundiangan di sinan tibo no, Mak. Bana, Rajo Mudo. Indak lai, Mak, pagaru yang di Batu Sangka, di baliak Gunuang Marapi, mulo kato ka dianta, tu bana mananti, Mak. Minangkabau paga adaik, adaik paga kabasaran, kato ka di ambo ambiak bao jo pakaik, basaba Rajo Mudo mananti. Basaba ambo mananti, Mak. Rajo Mudo. Di ambo, Mak. Kumbali yo panitahan ka Rajo Mudo. Dalam adaik, Mak. Ruponyo nan sapanjang buah kabanaran Rajo Mudo cako, kok di ambo tu lah ditibo marantang panjang. Panjang bak umpamo si batang aia, sapanjang jalan bakelok, bakelok baliku, turun bukik, tadayuak-dayuak sarasa. Tasarak-sarai di nan data, singgah ka lubuak tampaik tumbuahan, namun lamo jo lambek sampai juo ka muaro. Iyolah. Buruang banamo galap galito, dipekek nak urang padang panjang, dijarek nak urang pagaruyuang. Sananglah buruang tabang tinggi, tak dapek dipekek lai. Iyolah. Satitiak lah balauikkan, sakapa lah bagunuangkan. Ka bukik lah dibawo mandaki, ka lurah lah dibawo manurun. Mako dapeklah aia nan janiah, saik nan layah, buanta ka Rajo Mudo. Iyolah. Ajolah ka antanyo sadantang, kok ado nan taragak takana, takana di ati, takilan di mato. Pambarianlah Rajo Mudo bakeh nan talabik, nan ma nan taunjuak tajangkau di Tuan Mudo, lah digunokan kato mupakaik niniak mamak basamo. Kok ado katukuak tambah nan bana sarangkah Rajo Mudo. Alah sampai, Mak. Sakiro lah, Rajo Mudo. Mak, Mak. Lambah Panampuang Biaro Balai Gurah, itu ranahnyo Ampek Angkek, dahulu kato basitinah, kudian kato basicapek. Jikok tacapek ambo manjawek buah parundiang mamak nan ka tangah, lai ka dalam adaik, kato nan bitu, Mak. Dalam adaik pakai bana, Rajo Mudo. Takato dalam adaik, sabanyak buah parundiangan ambo nan ka tangah, jikok di mamak, alah lamak siriah lega carano, alah lamak kato lega bunyi. Iyolah. Alah bajapuik jangkauan nan ka buah barinyo ka dapan baliau angku nan tuo-tuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato ipa jo bisan. Iyolah. Lah dapek kabulatan kato samupakaik, di ateh picak satapiak bulek sagiliang. Kok picak alah buliah dilayangan, kok buleknyo lah buliah digolongan. Nan jadi buah bari di baliau nan basamo kapado mamak, mamak maanta sampai ka dibahan ambo. Nan ma nan taunjuak tajangkauan di ambo, alah dalam galuang kato samupakaik di niniak mamak nan basamo. Limbak nan daripado itu, kok ado katukuak tambahan, bana basarang ka ambo di sinan dibunuah, Mak. Sabananyo, Rajo Mudo. Indak deh, Mak, karano ambo kadatangan dari nan tarabik sadang rancak tu ambo anta, Mak. Taganang aia di muaro, taganang bari baliran, jan sangko kato di kito sarancak kamalian, Rajo Mudo. Ambo anta, Mak. Anta, Rajo Mudo. Singkek boleh kurang batukuak, Mak. Dalam adaik, satantang parundiangan kito, Rajo Mudo. Ah, kito bari paratian, Mak. Kumbali deh, Mak Malin. Mak Bono. Nyiak. Guru, jangan kumbali, Guru. Jadi, Sutan Nagari. Ambo, Tuan. Dikumbalian buah parundiang ka Tuan Sutan Nagari. Laluan, Tuan. Mas Sutan Nagari. Lai ambo, Tuan. Akan tapi, guntiang lambuak namo sarawa, buatan caro Koto Gadang, ikek banamo Sialahan. Tinggi di lambuak, gadang di amba, nan di Sutan Mantari sajo, di anjuang tinggi di amba gadang. Dimuliakan jo buah rundiang, banamo dalam adaik, kato nan baitu Sutan Nagari. Dalam adaik bapakai. Takato dalam adaik, sabanyak buah parundiangan Sutan Mantari nan ka tangah. Jikok di ambo ka bukik alah badakian, ka lurah alah baturuni. Yo. Lah dapek aia nan janiah, disauak pulo sayak nan landai. Dari baliau angku nan tuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato alek nan basamo. Iyolah. Dapeklah kabulatan kato samupakaik, di ateh picak nan satapiak bulek nan sagiliang, kok picak lah buliah dilayangan, buleknyo lah buliah digolongan. Iyolah. Nan jadi buah bari di baliau nan basamo kapado ambo, ambo maanta sampai ka riban Sutan Nagari. Insya Allah, nan ma taunjuak tajangkauan di Sutan Nagari, alah dalam galuang kato samupakaik di baliau niniak mamak nan basamo. Iyolah. Limbak nan daripado itu, kok ado katukuak tambahannyo, bana basarah ka Sutan Nagari, alah itu nan buah bari Sutan Nagari. Lah banamo sampai, Tan Sidi Basa. Banamo sampai, Sutan. Manyo, Tan Sidi Basa? Ambo, Sutan. Buruang banamo buruang pikau, dipikek nak rang padalaman, di ladang nak rang Koto Tuo. Iyolah. Sungguah pun Tuan surang nan taimbau, niniak mamak samo di dalam, di lingkuang salam kasadonyo. Kumbali rundiang ka dapan Tuan. Ruponyo nan sapanjang buah kabanaran ambo nan talimpah tacurah ka dapan Tuan, baa di Tuan, lah dibao bajalan balenggang kato, malangkah malereng baso. Tinggi bukik lah badaki, dalam lurah lah baturuni. Rimbo gadang nan batampuah, padang laweh nan bajalang. Arok tasawuah di rotan sago, iyo di aka nan manjulai, pangabek rundiang nan tibo. Sadang dirasah pancarian, dilayangkan pandangan jauah, tatukiak pandangan ampia, Iyo. tampaklah batang nan gampa. Urek mancakam tanah, rimbun daun malinduangi, putiak labek buah ranum, bungo marimbun di ujuangnyo. Mangko dicubo maratak batang. Jatuah silaro duo tigo, dirateh manutuah rantiang, bungo kambang di pucuaknyo. Dijambo-jambokan tangan, diuleh bilangan galah, tarabik sakiro dalam angan, untuangnyo bungo manjadi buah. Allah Ta'ala kayo sungguah, dek niaik samuloknyo dapek juo kandak ati. Iyo dikelok baliku turun lurah, tujuah muaro di dalamnyo. Dapeklah kato nan sapatah, mupakaik kato nan basamo. Banta sampai ka hadapan Tuan, Tuan anta sampai ka hadapan ambo. Alah nan jadi kabuah antanyo. Satantangan bana nan ka tangah, bapambarian ambo bakeh nan tarabik, bacincin parmato tigo, bapaluik bakaran intan. Ilianyo samuaro, mudiaknyo saulaan, niniak mamak nan basamo. Tapi sungguah pun baitu, kok ado katukuak tambahno bana basarah ka ambo, kan itu bana lalu, Tuan? Sinan bana lalu, nan. Amanyo, Tuan. Apo, Tuan? Dek karano ayam barinduak karakok bajunjuang, kato barasa banan tabik, bonjuang banan pangka, lah sadang rancak kato manta kasar, Tuan. Rancak, Tuan. Singkek boleh kurang batukuak, Tuan. Insya Allah, Tuan. Tuan Ambo Tuan Kayo. Ambo, Tuan. Kumbali rundiang ka Tuan. Lalu aja lah, Tuan. Dek tinggi batang lamo ka lareh, panjang jalan lamo ka sampai, kelok baliku turun bukik, tadek dayuak di sarasah, serak baserai di nan data. Namun lamo lambek tibo juo di muaro. Talalai ambo tarago baiyo, talambek Tuan mananti, maoh mintak bakeh Tuan. Apolah. Takato dari kapado Allah, akan tatapi manganggak sambah titah, doa dan salam randah di anjuang tinggi, ketek di amba gadang, niniak mamak kito muliakan. Baparundiang kambali ka Tuan, lai sapanjang adaik, Tuan. Dalam adaik pakai bana, Tan. Takato lai dalam adaik. Adopun di antaro ambo jo Tuan, panek bak jadi parantian, patang bak jadi pamalaman, satantang jalan mamolah mancari bana nan sabuah dipaham nan saukua. Kok hulunyo lah ambo mudiak-i, dalamnyo lah ambo silami. Satapak sapanjang alua mancari rantak nan saragam dilenggang nan sarayun. Tagak dek patuah ka nan tuo, nan tuo patuah ka pangulu, pangulu patuah ka mupakaik. Ruponyo Tuan, nan manjadi polongan asok sambuang lidah niniak mamak sabalah siko lah tapek ka wadan diri ambo. Iyo lah digolek nan sagolek, iyo picak nan salayang. Kok buleknyo kini lah buliah digolongkan, picaknyo lah dapek dilayangkan. Lah dapek kato samupakaik, buah barih baliau nan basamo, baanta sampai ka adapan ambo, ambo anta sampai ka adapan Tuan. Alah nan ka dibuah antanyo. Satantangan bana nan ka tangah. Bapambarilah Tuan bakeh nan tarabik, bacincin pamato tigo, bapaluik bakarang intan. Ilianyo samuaro, mudiaknyo saulakan niniak mamak nan basamo. Tapi kok ado katikuak tambah nan bana basarang ka Tuan. Lah sampai, Tan? Sakiro alah, Tuan. Ah, main, Tan. Ambo, Tuan. Dek tasalok badai tatemah, mambayang bakilek-kilek, dahulu kato basatinah, kamudian kato bacapek, kok tacapek sajo manyo rundiangan tanah ka tangah, dalam adaik kato nan bitu, Tan. Dalam adaik, Tuan. Takato alah dalam adaik, dilipek-lipek batang padi, dilipek lalu dipatigo, di ambo sipaik mananti, di Intan sipaik baiyo, lah Intan baiyo patidoan, lah pokok pajangkauan. Iyolah. Kapado baliau angku nan tutuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato ipa jo bisan. Lah dapek kato nan saiyo, kabulatan kato samupakaik, di ateh picak nan satapiak, bulek nan sagiliang, kok picaknyo lah buliah dilayangkan, kok buleknyo lah buliah digolongkan. Nan jadi bari di baliau kapado Intan, Intan maanta sampai ka adapan ambo, nan ma tunjuak tajangkauan di ambo lah digaluang kato jo mupakaik di niniak mamak nan basamo. Tapi limbak nan daripado itu, kok lai katikuak tambahnyo bana basaran ka ambo, kan baitu bana, Tan? Bana, Tuan. Dek karano ambo datang, kadatangan di nan tarabik, lah elok kato dianta, Tan. Tuan, tangan nan aia di muaro, tangan nan barih baliran, jan sangko kato tingga di kito, Tuan, sarancak kambalian, Tuan. Singkek boleh, kurang batukuak, Tan. Dalam adaik, Tuan. Sutan Marah. Lai ambo, Tuan. Kumbali yo rundiang ka depan, Marah. Lalulah, Tuan. Katapi tarati dahulu kato basatinah, kamudian kato bacapek, kok tacapek, kok talambek talalai ambo mangulirkan rundiangan Tan, indak Marah nan ka tangah, lai bana dalam adaik kato nan itu, Marah? Dalam adaik, Tuan. Takatolah dalam adaik sabanyak buah rundiangan Marah nan ka tangah, jikok di ambo lah lamak siriah lega carano, lah lamak kato lega kan bunyi. Alah bajampuik jangkau nan kabarinyo kapado baliau angku nan tutuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato ipa jo bisan. Lah dapek kato nan saiyo, kabulatan kato samupakaik, di ateh picak nan satapiak, kok buleknyo lah buliah digolongkan, kok picaknyo lah buliah dilayangkan. Yo. Nan jadi bari di baliau kapado ambo, ambo anta sampai ka adapan Marah. Insya Allah, nan ma tunjuak tajangkauan di Marah, di digaluang kato samupakaik di niniak mamak nan basamo. Tapi limbak nan daripado tu, kok lai katikuak tambahnyo bana basaran ka Marah, ikolah kumbali juo Marah. Lah sampai, Tuan? Sakiro alah, Marah. Dari sabanta ko Tuan sipaik balega, ambo sipaik mananti. Lah dipaiyokan bunyi, dibalegakan kato ka bakeh niniak mamak sarato angku kito nan tuo-tuo. Mako, baa di ari nan kini, kawiknyo lah kameh, pancuangnyo lah putuih. Baa di kawik nan lah kameh, di pancuang nan lah putuih, namonyo lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik, samupakaik baliau maanta sampai ka Tuan, Tuan anta sampai ka ambo. Iyolah. Alah nan ka jadi buah antanyo kini ko, lah basingkok, lah batagakkan janjang bakeh lalu, bakambangkan lapiak bakeh duduak, kan sinan lalunyo, Tuan. Itu bana, Marah. Tapi kok ado katikuak tambahnyo bana basaran ka ambo, kan sinan lalunyo, Tuan. Iyolah. Amanyo, Tuan. Lai ambo, Marah. Karano ujuang bapuun paneh barasa, lah elok dipulangkan ka asanyo, Tuan. Sadang rancak, Marah. Singkek boleh, kurang batukuak, Tuan. Kok dak bukik kurangan angin, dak lurah kurang aia, Marah. Insya Allah, ambo kumbalikan. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah lalu rundiang kumbali, kumbali rundiang kumbali. Tasusun langkah nan bana, balampi baso jo basi, samo tahu jo malai. Muluik manih tibo di bibia, kucindang galuak rindiang, itulah kato sabananyo. Dek lamo kapa datang, talaik pincalang tibo, apo sabab dek baitu? Banyak pulau nan diadang, talok baliku nan dijalani, Nan ujuik mukasuik parundiangan ambo, ujuang mangaku salah, muaro mamintak maaf, maaf dimintak karilahan. Tanah Jawo, tanah Palembang, disangko Pulau Karang Tigo, lauik jo darek nan babateh. Anak tuangku jo baralam. Namun malam samalam nangko niaik mukabua jo nan salasai, ado kato jo dijawek, ado gayuang nan disambuik. Ambo jawek malah. Sapanjang parundiangan Malin nan taanta kabake ambo, baa di ambo nan satitiak lah balawikan, nan sakapa lah bagunuangkan. Lah balawakan ka nan rapek, batatiangkan ka niniak mamak sarato ipa jo bisan. Lah baduduakkan di arek nan taguah, basandakan di batang nan gampa. Kok ka bukik lah badaki, ka lurah lah baturuni. Kok ka bukik lah samo dapek angin, ka lurah samo dapek aia, lah dapek di aia nan janiah, di sayak nan landai. Picak di ateh satapiak, bulek di ateh sagiliang. Kok picak bulir layangan, bulek bulir golongan, di atah sampai kabake ambo, ambo maanta sampai kabake Malin. Nan ma ka ribuan tanyo satantang pamintaan Malin namo kini ko, kok pamintaan silang nan bapangka, kok ado nan taguriah di ati, nan takilang di mato, alah kok patuik bana ka dikatangahkan ka sinan bana lo Malin. Ma Malin, iyo nan niaik ati silang nan bapangka di kami di siko namo kini ko, nan partamo satantangan kawan di kito atau sudaro di kito kan lah manjadi, lah diangkek manjadi wali nagari kini ko, wali nagari Lambah. Ba namo kini ko di kami, pintak kami di siko, nak dibacokan doa sapatah, kok di ma ka tumbuahnyo, maamin kami di siko ko Malin lah. Sakiro-kiro. Tuan ambo, Tuan Pono. Ambo. Kumbali panitahan ka adapan Tuan. Ambo danga. Kumbali di ambo kini tu kan, tapi bagak sambah jo titah, doa jo salam. Randah di anjuang tinggi, ketek di amba gadang, niniak mamak kito muliakan. Iyolah. Adopun sawajah nan cako lah tarapak di ambo panitahan ka adapan Tuan, baa ri Tuan. Mako dipatahlah carano kanso, dipatah dibawo turun, mulo baradab bapusako dari Makkah ka Banorohun. Mangkonyo dari Makkah ka Banorohun turun ka rajo nan batigo, rajo batigo badunsanak anak Iskandar katigo. Iyolah. Dek malang si bungo kuku, mujua di baliak awan putiah, garak Ilahi nan lah kadin, wafatlah ayah sakutiko. Tinggalah pusako ditinggakan, tinggalah warih baamanaikkan, bukan toh pusako ameh perak, bukan warisan harato banyak, hanyolah peti tigo buah. Iyo. Jikok santano dibilang isi peti, isi nan alun batantukan, sabuah barisi tanah, sapetak tulang basusun, sabuah barisi aia. Rajo batigo badunsanak, rajo batigo naiak nobaik, nan satu jatuah ka Banua Cino, duo ka Banorohun, tigo ka Pulau Ameh nangko. Iyo. Jikok nan jatuah ka Pulau Ameh nangko, hukum adaik dilakukannyo sampai sakarang baitu juo, sampai kini barubah balun. Iyo. Kato dibawo jo baiyo, rundiang dibawo jo mupakaik, itulah adaik nan kawi, sarak nan lazim. Iyolah. Mangko lah tarang bakcando ari, lah putiah bakcando kapeh, lah sanang dalam ati, lah dapek nan ka disabuik. Baalah bunyi nan tasabuik kini tu, dibawo kato baiyo bajalan, mamulah ka dapan karajo nan pokok silang pangka, ruponyo ado nan taragak takana. Iyolah. Taragak takana diliek barupo, dipandang baroman, tantang dunsanak kito nan banamo Fikri Farid, kini baliau dinobatkan manjadi wali nagari Lambah. Alhamdulillah, puji syukur kapado Allah. Iyolah. Mangko daripado itu, kabakeh kito nan basamo, supayo amanah nan talatak ko sasuai dengan apo yang diinginkan, dapek ridho Allah nan andaknyo, nak tasangkuik di rantiang nan tinggi, tasanda di batang nan gadang. Mangko dibakalah kumayan putiah, asok mandulang ka udaro, naiak ka langik tujuah pangkaik, tibo di aras kabasaran. Iyo. Allah Ta'ala ka sungguah untuak mangkabua doa nangko. Tapi sasuai dengan karajo nan pokok silang pangka cako, niaik tantu nak basampaian. Iyo. Kaluar nan salamaik. Mintak dipatikan doa sapatah ka dirima ka tarabiknyo, kami sabalik maaminkan, sabasamo kami manadah, kami tu, baitu Tuan. Lurih barantang tali bana, Malin. Tuan ambo Tuan Pono. Ambo. Sapanjang bana Tuan nan talimpah tacurah ka adapan ambo, baa di ambo kini tu tantu tasasak rueh ka buku, tasanda ikan ka ampang. Tapi sungguah pun baitu, baundang Tuan juo. Iyolah. Di pangulu saundang-undang, ulama samo sakitab, naknyo satali sakabek, satampuak sajinjiangan. Sabalun baban ka ambo kabek, sabalun tampuak ka ambo jinjiang, bukan toh maleh malulua surang, pai indak ka mamuntahkan, nak ambo kaka rundiang mupakaik mananti Tuan samantaro. Lah sampai, Malin. Sakiro lah. Nagari Lambah tigo patah, tamasuak Camaik Ampek Angkek, Koto Lalang nan sambilan. Dulu kato bastinah, kamudian kato capek, capek jo kumbali bakeh Malin. Indak dari rancak capek, sapanjang parjalanan ambo nan tanta kabake Malin, baa Malin mangatokan, kambanglah bungo tigo tangkai, ribuak putiah pulang mandi. Iyo lai dalam adaik nan pakai, dalam cupak nan barisi. Tapi sungguah pun dalam adaik nan pakai, dalam cupak nan barisi, dek karano Malin lai duduak duo batigo, tasusun nan ka nan bana, balampi baso jo basi, samo tahu jo maneh. Muluik manih tabari bibia, kucindang galok rindiang, itulah kato sabananyo. Kok ka dibawo kato jo baiyo, ka dibawo rundiang mupakaik, basaba ambo mananti ka sinan, bana lo, Malin? Luruih bana tu. Ma, Malin. Ambo. Binjai banamo Tanah Langkaik, Kudo Bararak nan ka Medan, ari nan sadang pukua 1. Iyo, bana. Bawolah kato jo baiyo, bawo rundiang mupakaik, jo saba ambo manunggu, Malin, ah. Tuan ambo, Tuan Bono. Ambo. Dek lah batagakkan janjang bakeh naiak, babukakkan pintu bakeh masuak, bailiakan aia ka muaro, insya Allah ambo dayuangkan kapa ka subarang tu, Bono. Dek ambo kan kato sapatah tu bana nan ambo nanti, rundiang sabuah nan ambo tunggu. Umpamo lah guguah dari tampuak, saka dari dahan, pintak tibo pambarian datang, ndak lai Malin kato ka taingong, ambo ka duduak mananti, saba ambo mananti, Malin. Ambo balalu. Rancak bana. Tuan ambo, Tuan Gari. Rundiang nan bana, panitahan sabuah tibo ka adapan Tuan. Laluan kato Tuan kini tu, uraian kato nan tabantang, adok kabakeh nan basamo, pandang pulau raso jaleh di tapi pantai Pasia Putiah, di labuah riak Karang Buli, di sinan dugaan paham. Diagak dalam pandangan lah janiah muaro tanang, lah sajuak tampaik balinduang, lah tarang gunang dek kabuik. Jalan panjang lah batampuah, labuah nan golong lah baturuik, lah tibo di laman tanggo. Lah tibo di laman tanggo, tunjuak siriah di carano, tando alamaik putiah ati. Rundiang sabuah manyudahi, maningkek naiak janjang, duduak di lapiak nan takambang, duduak sajaran tagak samparan. Ruponyo di karajo nan bapokok, silang nan bapangka, urang nan arih candikio, pandai maagak maagiahkan. Runciang nan indak manjunjuak, tajam indak malukoi, pasak kungkuang kunci nan taguah, sumarak koto di nagari. Mangko tarabik taniaik janazah. Duduak mangandung niaik, tagak mangandung nasa, kabakeh kito nan basamo, santangan dunsanak kito nan banamo Fikri. Kini dapek amanah manjadi wali nagari Lambah. Mangko mamintak kito kapado Allah, mudah-mudahan amanah nan baliau pacik ko iyo baganggam barek, bapagang taguah, sasuai dengan apo yang diinginkan. Iyolah. Manyo ruponyo, supayo tasangkuik di rantiang nan tinggi, tasanda di batang nan gadang. La in syakartum la azidannakum. Barang sia nan pandai basyukur, tantu nikmatnyo akan ditambah-tambah. Iyolah. Supayo nan baitu, Tuan Gari, cupak tatagak nak kito isi, limbago nak samo kito tuang, manyo ruponyo. Mintak dibacokan doa sapatah, antah di ma ka tabiknyo, tantu di ambo di kaka rundiang ka nan banyak. Iyolah. Supayo tabik nan bak padi, tumbuah nan bak bijo, iyo ka di Tuan Gari tarabiknyo, bah. Lah banamo sampai? Sakiro lah. Saban suka pakai? Ambo pakai supayo baik. Ya, dah. Guru, dia guru. Tuan Gari. Ustaz? Ambo, Tuan Gari. Barundiang pulo ambo, Ustaz. Manitahlah. Adaik barundiang nan tuo, iyo bari maaf ka mudo, Ustaz. Kapado Allah kito pulangkan, Tuan Gari. Maaf, Ustaz. Ambo. Akan tapi, nan baundang di nan tuo, satantang sambah jo titah dipulangkan sajo pado Allah, mau dimintak ka nan tuo, lah barundiang sajo ambo jo Ustaz, lai dalam adaik. Dalam adaik nan pakai, Tuan Gari. Takato lai dalam adaik, ayo nan jadi buah rundiang Ustaz nan ka tangah, maagak di malam samalam nangko, jikok nan dimukasuik baraso ka sampai, nan diama pun baraso ka salamaik. Iyo, bana. Pun batonyo di nan kini, lah tarabik kato di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, tantangan dunsanak kito. Iyo. Lah diangkek manjadi wali nagari, manjadi wali nagari Lambah. Bana. Indak deh mamintak sapangka kapado kito nan basamo, iyo nak mintak doa sapatah. Iyolah. Di ma ka tumbuahnyo, iyo mintak diaminkan di kito nan basamo. Kan baitu lalunyo, Ustaz? Luruih bana, Tuan Gari. Indak lai sabanyak buah parundiangan Ustaz nan ka tangah, lah dalam adaik nan bapakai, cupak tagak nan baisi. Iyolah. Tapi sungguah samantang pun nan baitu, karano kito lai duduak jo baliau angku nan tuo-tuo, niniak mamak nan bakarapatan sarato si alek nan basamo, kato dibawo jo baiyo, rundiang dibawo jo mupakaik, mananti jo Ustaz sakutiko lai dalam adaik, kato nan baitu, Ustaz. Lah banamo sampai, Tuan Gari? Bilanglah, Ustaz. Tuan ambo, Tuan Gari. Lai. Ruponyo sapanjang buah kabanaran ambo nan talimpah tacurah ka adapan Tuan, baa di Tuan. Ka babawo kato baiyo bajalan bamolah ka adapan niniak mamak karajo nan pokok silang pangka sarato alek tangah rumah. Iyolah. Nyato di adaik itu basuruah, kandak undang nan baamalkan. Supayo bulek buliah digolongkan, picak nan buliah dilayangkan di ateh kato samupakaik. Supayo nyo tareh bari tampi, janiah bari basuah. Bawolah kato jo baiyo, insya Allah lamo jo lambek di nan tibonyo, Tuan Gari. Ambo bawo nan pakai, Ustaz. Palalu, Tuan Gari. Tuan Mantari, Ustaz. Mantari, Mantari. Ustaz. Itu Sultan. Itu Sultan. Yo, yo, Pak, nih. Sidi, sidi, bos. Sidi, sidi. Bos, sidi. Baliau, mamak ambo Mak Sidi. Oh, barundiang singkek juo ambo Mak Sidi. Adaik barundiang jo nan tuo mah dimintak ko, Mak. Pado Allah. Rundiang nan ka dianta ka riban mamak kini ko, manantang di malam samalam nan ko, jikok nan mukasuik lai bak raso ka sampai, nan diama lai bak raso ka salamaik. Iyo, bana. Pun baa lai di nan kini lah tarabik pulo kato di silang pangka karajo nan bapokok, tantangan diri saudaro kito yang banamo Fikri, alhamdulillah lah tapiliah manjadi wali nagari Lambah. Iyo, bana. Adopun nan jadi pintak jo pinto dari silang pangka karajo nan bapokok, nak samparono ujuik jo mukasuik, iyo nak nyo mintak dipatih dengan doa salamaik. Iyolah. Dima ka tarabiknyo samo maamin kito sarumah. Iyolah. Limbak nan daripado itu, kok kato iyo lah ambo jawek sakiro-kiro, namun gayuang alun basabuik. Iyo. Magak nan ka buah barinyo, iyo duduak baiyo tagak bamulah juo ambo jo Tuan Sidi. Sabaitu rundiang dianta ka riban Tuan Sidi. Sampai, Tuan. Sakiro alah, Tuan. Mananti Tuan sakatiko, Tuan. Ambo nanti, Tuan. Manyo, Tuan? Lai ambo, Tuan. Tinggilah pantai bawah bukik, tampak nan dari kamang magek di suok jalan katarusan. Dulu kato bataratik, kudian kato capek-capek kambali bakeh, Tuan. Laluan lah, Tuan. Dari laluan namonyo kini tu, sungguah pun ambo barundiang tu jo Tuan, lahianyo ka ambo, batinnyo ka adapan niniak mamak nan duduak saidara nan tagak samparan. Iyolah. Sungguah pun ambo barundiang jo Tuan namonyo kini tu, kok di Tuan gunuangnyo talampau tinggi, lurahnyo talampau dalam, tabiang licin kelok baliku, baa nyo ambo ka manampuah. Iyolah. Tapi jikok diinok dimanuangkan, dicaliak ka ujuik paham, nyato, lah nyato titian budi, taranglah batin jo kaarifan. Santano ditimbang sabih kato, dicaliak sabih ragi, nan gayuang wajib disambuik, nan kato wajib dijawab. Iyolah. Ambo cubo malah manjawabnyo. Sapihak di badan diri ambo, bukanlah ambo cadiak pandai. Nyato ibaraik urang balayia ka lauik lapeh, ka tangah takuik di galombang, ka tapi taluak tanjuang baliku, banyaklah buayo nan mananti. Tapi dek cinto ka muaro, lai di angan ka tapian, baalah dek mangatokan, kok patah pandayuang budi, kok sayuik kamudi aka, papan parahu kok takokoh, alamaik ambo karam surang. Tapi ambo cubo balayia ka lauik lapeh, tolong dek Tuan jo aka budi. Amanyo, Tuan. Lai ambo, Tuan. Alah rundiang Tuan nan tanta bakeh ambo namonyo kini ko, nan salilik Gunuang Marapi, salingka Gunuang Singgalang, sampai sialang balantak basi, durian ditakuak rajo, kato duo nan bacari, duo pulo wajah nan dikanduangnyo. Iyolah. Partamo sajalan sarak, kaduo sajalan adaik. Kok kaji sajalan sarak, lah kabisan Tuanku di surau, dimulai dengan bismillah, dipati dengan doa, lah maamin kito kasadonyo. Iyolah. Kok dikaji sajalan adaik, lopek bari basitumpu, saik bari pamegangan, cancang bari balandasan, kato bari kabanaran. Baa kini ko tabik kabanaran dari silang nan pangka karajo nan bapokok namonyo kini tu, satantangan dunsanak kito Fikri, alhamdulillah lah diangkek jadi wali nagari Lambah. Iyolah. Limbak nan daripado itu, tabik kabanaran dari silang nan pangka karajo nan bapokok namonyo kini tu, mintak dibacokan doa sapatah namonyo kini tu, maamin kito kok dima tarabiknyo, itu nan bana nan manjapik ka ambo. Kan baitu bana lalunyo, Tuan? Bana, Tuan. Sakiro kok di Tuan kato gayuang lah kambalikan, magak ka buah barinyo, baiyo Tuan jo ambo. Kan baitu bana lalunyo, Tuan? Iyolah. Amanyo, Tuan. Lai ambo. Sapanjang rundiang Tuan nan tanta bakeh ambo, iyolah dalam adaik nan bapakai, dalam cupak nan baisi. Iyolah. Tapi sungguah pun dalam adaik nan bapakai, dalam cupak nan baisi namonyo kini tu, ditabang batang cimangko, di awak jo baliuang, kapak panabang patah tigo, basi nan baliak dari apa. Sungguah pun karakok dahulunyo, jo lai naka nak mamaluik junjuang, dalam pansio loyang balariak, kini banamo siriah bana. Baa sipaik siriah, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, dek kito lai duduak sakarapatan jo niniak mamak namonyo kini tu, dibawo kato jo baiyo, dilega rundiang jo bakaik, mananti Tuan lai ka dalam adaik ko, Tuan. Alah banamo sampai, Tuan? Dibilang alah, Tuan. Ah, manyo, Tuan? Lai. Deta solok batatah timah, mambayang bakilek-kilek, taratik dahulu kato basitinah, kudian kato basicapek. Iyo caro basicapek juo ambo manjawek parundiangan Tuan nan ka tangah, lai dalam adaik Tuan baitu, Tuan? Dalam adaik, Tuan. Takatolah dalam adaik sapanjang buah parundiangan ambo nan ka tangah, jikok di Tuan ka lamak siriah lega carano, ka lamak kato lega bunyi. Iyo, bana. Ka bajapuik jangkauan nan buah barinyo pado baliau angku nan tuo-tuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato caliak nan basamo. Baa dek itu mananti ambo jo buah parundiangan, kan isinan bana ka lalunyo, Tuan? Isinan bana lalu, Tuan. Indak lai, Tuan, asakan pintak buliah niaik sampai kandak balaku, iyo basingkek-singkek sajo ambo nanti, Tuan. Indak lai dah ambo katokan, Tuan Engong, Tuan ka duduak mananti, saba Tuan mananti, Tuan. Ambo nanti sakiro-kiro, Tuan. Ambo palega, Tuan. Palalu, Tuan. Comeback. Comeback. Comeback, comeback. Comeback tu kembali. Baa jo Tuan Peri? Lai ambo, Tuan. Rajo Endah. Lai ambo, Tuan Sidi. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barambah, mandi, mandi batimbo cawan pinggan. Sairiang salam dengan sambah, sambah lalu rundiang kumbali, kumbali rundiang bakeh Tuan. Sampaikan, Tuan. Di alam laweh nan batampuah, rimbo leba nan baturuik, simpang jalan kelok baliku, 10 koto manjorok, 11 tanjuang baliku, tujuah muaro di dalamnyo. Koto Kaciak di ujuang jalan, Koto Malintang manyisik rimbo, bapaga bagalanggang, tujuah musajik di dalamnyo. Dek manampuah jalan panjang kelok baliku, talalai ambo maanta, talambek Tuan mananti, rila jo maaf dimintak, Tuan. Kapado Allah, Tuan. Ndak lai kapado Allah namonyo kini tu, sapanjang kabanaran Tuan nan tanta ka bakeh ambo, talayang ka tangah-tangah, tatabua di nan rapek. Kok di ambo satitiak iyolah balawikkan, sakapa iyolah bagunuangkan. Iyolah. Ka bukik lah badakian, ka lurah lah baturuni, ka bukik lah samo dapek angin, ka lurah lah samo dapek aia, lah basuo di aia nan janiah, di sayak nan landai. Iyolah. Lah dapek kabulatan kato nan mupakaik, picak teh satapiak, bulek teh sagolong, picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Kok di ambo lah dibaok kato jo baiyo, dilega rundiang nan mupakaik kapado niniak mamak nan salingka duduak. Kabulatan kato jo mupakaik, dianta sampai bakeh ambo, ambo maanta sampai bakeh Tuan. Iyolah. Alah ka jadi buah bariantanyo kini tu, sapambarianlah Tuan, di ma nan tungkua tajangkau dek Tuan, lah manjunjuang tinggi mambagadang niniak mamak nan basamo. Tapi kok ado ka tungkua tambahnyo, bana basarah ka bakeh Tuan. Ko lah ka jadi buah bariantanyo, Tuan. Lah sampai, Tuan Sidi? Dibilang alah, Tuan. Ah, ma nyo, Tuan Sidi? Lai, Tuan. Akan tatapi, guntiang lambuak namo sarawa, buatan caro Koto Gadang, ikek banamo sialaan. Tinggi di lambuak, gadang di amba, nan tuan sajo dianjuang tinggi, dihormati jo buah parundiangan, lai dalam adaik kato nan baitu, Tuan? Dalam adaik, Tuan. Takatolah dalam adaik, sapanjang buah parundiangan ambo nan ka tangah, jikok di Tuan, iyo lah lamak siriah lega carano, lah lamak kato balega bunyi. Iyo, bana. Alah bajapuik jangkauan nan buah barinyo kapado baliau angku nan tuo-tuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato si alek nan basamo. Lah dapek kabulatan kato samupakaik di ateh picak satapiak di bulek nan sagiliang. Kok picak lah buliah dilayangkan, kok bulek lah buliah digolongkan. Iyo, bana. Ateh buah bari di baliau nan basamo, karibaan Tuan, Tuan maanta sampai karibaan ambo. Nan ma taunjuak tajangkauan di ambo lah digaluang kato samupakaik di niniak mamak nan basamo. Limbak lampih nan daripado itu, kok kado tukuak tambahnyo, iyolah basarahan sajo ka Sutan Rajo Endah. Kan di sinan bana kalalonyo, Tuan Sidi, Tuan Sidi? Luruih tantang manang, Tuan. Indak lai, Tuan, karano nan dijapuik lah tabaok, nan dijuluak pun lah rareh, lah sadang rancak ambo anta kasanyo, Tuan. Taganang aia di muaro, taganang bari bailiran, jan sangko kato tingga kito sadang rancak bana dikumbalian, Tuan. Ambo ko kumbalian ko, Tuan? Kumbalian, Tuan. Magai parundiangan kito, Tuan? Kito ateh, Tuan. Ustaz? Ambo, Tuan Kari. Dikumbalikan juo baparundiangan ka Ustaz. Apo itu, Tuan Kari? Maaf, Ustaz. Ambo. Akan tapi, guntiang lambuak namo sarawa, buatan caro Koto Gadang, ikek banamo sialahan. Tinggi di lambuak, gadang di amba, nan di ustad sajo dianjuang tinggi, dimuliakan jo buah rundiangan, lai dalam adaik kato nan baitu, Ustaz? Dalam adaik nan pakai, Tuan Kari. Takato lai dalam adaik, sabanyak buah parundiangan ustad nan ka tangah, jikok di ambo lah lamak siriah lega carano, lah lamak kato lega bunyi. Iyo, bana. Alah bajapuik bajangkauan nan buah barinyo kapado baliau, angku nan tuo-tuo, niniak mamak nan bakarapatan, sarato si alek nan basamo. Bana. Lah dapek kabulatan kato samupakaik di picak nan satapiak, bulek nan sagiliang. Kok picaknyo lah buliah dilayangkan, kok buleknyo lah buliah digolongkan. Iyolah. Nan jadi buah bari baliau nan basamo kapado ambo, ambo maanta karibaan ustad. Aratinyo bana, bapamarian lah ustad, lah di ateh pamarian niniak mamak nan basamo, lah itu nan buah barinyo, ustad. Lah manamo sampai Tuan Ambo Tuan Kari? Bilang lah, Ustaz. Tuan Ambo Tuan Kari? Lai. Nan sapanjang buah kabanaran ambo nan talimpah tacurah ka adapan Tuan, baa ari Tuan. Iyolah. Lah babaok kato baiyo bajalan bamolah ka adapan niniak mamak salingka duduak. Iyolah. Jikok tanamo maninjau lah tagak di puncak bukik, jikok tanamo mangirau lah duduak di lurah nan dalam. Bana. Mangko dapeklah angin nan sajuak, aia nan janiah, sayak nan landai. Iyolah. Kabulatan kato samupakaik buah bari di baliau basamo, manta sampai ka adapan Tuan Kari, Tuan Kari manta sampai ka adapan ambo, alah nan ka jadi buah antanyo. Malangkahlah ambo sabalah siko lah satapak sapijak niniak mamak nan basamo ko, bana manta sampai ka adapan ambo, baitu kato Tuan Kari, ah? Bana. Jadi di ambo kini tu, dek kato barasa banan tabik, kato baujuang banan pangka, ambo antaan kasanyo di dalam adaik ko, Tuan Kari, ah? Dalam adaik, Ustaz. Yo, bari adaik urang barundiang, singkek ka baulih, kurang ka batukuak di tapi, diasak di tangah, di tangah dibubuik jo kabanaran pulang, mak Tuan Kari. Indak bukik kakurangan angin, indak lurah kakurangan aia, Ustaz. Insya Allah, ambo balalu, Tuan Kari. Balalu, Ustaz. Tuan ambo Tuan Pono. Ambo, Malin. Dek tinggi batang lamo ka rareh, pancang jalan lamo ka sampai, agak talalai ambo maliek kato, karilah juo pado Tuan. Dek ambo nan marusuah, nan manggamang, asa lai kato ka manjawek, asa lai gayuang ka manyambuik, lamo jo lambek ambo nanti ko, Malin, ah. Insya Allah, ambo paralu ambo ilia. Ambo danga, Malin. Ah, mano Tuan? Ah, lai. Buruang banamo buruang pikau, dipikek nak rang padalaman, paladang nak rang Koto Tuo. Iyolah. Sungguah pun Tuan nan taimbau, niniak mamak samo dalam, di lingkuang salam kasadonyo. Iyolah. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, mandinyo ka Lubuak Muntah. Sairiang salam nan jo sambah, salam datang sambah kumbali, kumbali bakeh si pangka. Ambo danga. Ayam pandai baranang dapek kakinyo dek buayo, duduaklah Tuan jo batanang, ambo ka mulo jo bicaro. Iyolah. Adopun sapanjang buah kabanaran Tuan nan talimpah tacurah ka adapan ambo. Baa di ambo kini tu lah babawo kato baiyo bajalan bamolah ka adapan niniak mamak salingka duduak, bulek sagulek di pijak nan sadang, danga dek Tuan ibaraik. Ambo danga. Datanglah kapa dari Koto Nopan, handak manjalang Koto Nangko, marahap tantang Bukik Ambacang, tampek urang bapacu kudo. Iyolah. Heran sagalo urang nan banyak, kapa Bulando dari Jerman, banyaklah banso musuah itu, musawolah kaba di nagari, darek sampai ka lautan. Iyolah. Nan satitiak lah balauikkan, sakapa lah bagunuangkan. Ka bukik lah dapek angin, ka lurah lah dapek aia, dapeklah aia nan janiah, sayak nan landai. Iyolah. Kabulatan kato sapakaik, buah bari di baliau basamo. Biaso Tuan, tiok kandak, tiok buliah, tiok pintak, tiok balaku. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, dek Allah basipaik kadim, manusia basipaik gawa, mano ruponyo. Nyampang bari di ateh kok takabawahkan, nyata sadiak tabalolo, lapaik batuka jo makna. Ndak ado Tuan, kalau baitu kato Tuan kini tu, rancaklah Tuan mamparalu kami di siko maaminkan bana ka adapan Tuan. Lah sampai, Malin. Bo. Ma, Malin. Bulando tanah sampik sampai manjajah ka Ampek Angkek sabagian ka Kalimantan. Iyo, bana. Dulu kato bataratik, kamudian kato capek, capek kambali bakeh Malin. Indak lai rancak capek sapanjang parundiangan ambo nan taanta ka bakeh Malin. Di alua limbago tajam ganggang, adaik badiri jo mapakaik, sarak bamakan pado daliah. Limbago kito nan bajauahan, jauah nan indak baantaro. Ragi balipek lai bakambang, ukua lah tibo jo jangkaunyo. Di adaik pusako kito, di lahia samo tadanga, di batin samo taimbau. Lah dibawo kato jo baiyo, lah dibawo rundiang pakaik. Nan ka bari buah barinyo ka bakeh Malin, Malin manta sampai ka bakeh ambo. Iyo, bana. Manta dibuah antanyo satantangan doa sapatah. Kok indak tabacokan jo doa, bari bawah dibawo ka ateh, bari bateh dibawo ka bawah. Di ambo bana kato buahnyo, ka sinan bana lo, Malin. Iyolah. Ma, Malin. Bo. Kok sandaknyo kan iyo ndaknyo. Ambo bacokan doa sapatah di siko, maamin kito basamo. Tapi, Malin lah, di alu tasanta ka dindiang, duit tasanta ka buku, di kami pihak bakandak ko, Malin lah. Apo pancarian Malin tantang itu? Iyolah. Banamo sampai Tuan ambo. Sakiro-kiro, Malin. Tak salah ambo mandanga, tak gawa ambo manyimak, baalah rundiang nan tagarang. Ditabang batuang ka lantak, dikuduang sambilan jari, dek Tuan sampai bakandak kami ka mambari kami. Iyolah. Daleh kalau baitu ka Tuan, ka batulak baunjua-baunjuan bana ambo jo Tuan, nan utang ka utang juo. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, iyo basamo-samo kito ka Tuan lah. Asa jan doa babisiak se, Malin. Insya Allah, ambo pakareh, Tuan. Kalau pakareh, maamin ka botol disko se, Malin. Tantang barundiang kito, Tuan. Kito bateh. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullah. إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، شيء لله له، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا شكورا، حمدا نعيما، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك يا الله سميع قريب مجيب الدعوات. آمين يا الله يا قاضي الحاجات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت، ونجاة من النار، والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك يا الله خير الغافرين. وارحمنا فإنك يا الله خير الراحمين، وارزقنا فإنك يا الله خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، واهدنا ونجنا من القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل خير أمورنا آخره، وخير أعمالنا خواتمه، وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، ومن تحول عافيتك، ومن فجأة نعمتك، ومن جميع سخطك. اللهم إنك تعلم سرنا علانيتنا، فاقبل معذرتنا، يا رحمن، يا الله، يا مجيب السائلين. اللهم يا كافي البلاء، يا كافي البلاء، اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء، يا الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amin, amin, ya Allah. Amin, amin, ya Rahman. Amin, amin, ya Rahim. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Tambah je, Milin. Sudah. Jadi, habis tu supaya apa? Mula. Ini ambo Mak Manteri. Balikan di bawah mana? Laluan lah, Mak Manteri. Laluan di malah kini ko, sambah sujuik dengan simpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco lurih main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo bateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Dianjuang tinggi, diamba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak tatangkai di nagari. Iyolah. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun di adaik, babuah kato nan bana. Buliah baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantungan cupak nan duo. Manolah cupak nan duo? Partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Sampai kapado imam katik, bila maulana jo tuanku. Tahu di halal jo haram, sarato sah nan batal, sabuah janak adaik limbago. Ulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adaik. Parik dalam pagarang kokoh, cadiak tiodo pandai. Murah. Iyo, ambo, Mak Mantari. Baundang rajo nan barampek, iliak tambo akan dakwa, di siko tambo lalu dikaji, dakwa napi apo ko jawab, talah ado dalam kitab. Iyolah. Baundang rajo andema, tumbuahlah kari di halaman, harum bajabek siang jo malam, indak basasik, indak bakadangan. Di malah buliah ka pamenan, di hubuang aka akan dakwa, kato tak dapek dijawab lai. Kato nan dapek balandai-andai, mato mamanjang lah rantak bana. Iliak pado nan rami, nan tingga pai jo pakaik, nan tibo sajo datang manghadap. Pihak di lorong si pangkalan, urangnyo kari bijaksano, arif jo budiman. Alun bakilek alah bakalam, alun balapak alah bamakna, abih dilangkap bayang kaji, todono alek salasai. Babondong kapa jo biduak, sajak samulo di Pulau Perak, katokan bana ka dayang mato. Di lorong kapado duduak, luak indak lambang pun indak, duduaklah talanja di pusako. Tabanglah buruang basamo-samo, tibo di bukik di Kereh Bulu, takaba buruang nan banyak tu. Puji puti mangaji bahimpun-himpun, puti basarak rajo dialai. Takana bana di nan salah, takana bana di pangajian. Nan dibukasuik nan lah sampai, ni ama lah pacah. Anak jo apak pun alah batamu. Jamba di atap alah basusun. Tangkia di karang nan lah rarak, jamba basawok alah baungkai, aia sadikik alah diminum, nasi sakapak alah dimakan. Sadap manisnyo dibawo pulang. Ati di dalam tantu lah sanang, ambo tarimo dengan sambah, sarato hormat ambo sambahkan. Sutan Ibrahim Rajo Wali bakarih lalu bataropong, kain sungkik cukia di lago batulih jo basulam. Karano hari lah laruik lembang patang, patang bajawek dengan sanjo, sanjo lah laruik dengan malam, kok malam lah laruik pulo. Pun baa tu kini barang. Kain alun suto patani, pakai putiah janggulelan, baturap jo banang ameh. Barendo baapi-api, dibari suto kuniang, tu doh kain kabasaran. Lagi pulo mintak ambo, sarato niniak mamak nan basamo, kapado pokok sipanggalan. Kok duduak nak maurak selo, tagak nak basalangkah, pulang ka tampek masiang-masiang. Nan dakek tahan mamalam, nan jauah mintak marah lapeh. Lapeh jo muluik jo manih, jo ati nan suci. Yo. Tolong doakan kami marah, salamaik palangkahan, sabab jalan jauah kami tukuih. Kami turuik tawang indak bagunan. Mintak buliah kandak balaku, sakian panitahan ka marah. Lah sampai, Mak Mantari? Sakiro lah, marah. Ayo, mano, Mak Mantari? Jadi. Kumbali jo panitahan, Mak Mantari. Laluan. Kumbali di ambo tu kini namonyo pihak di ari sahari nangko, antah ko ari ko nan baiak, antah kutiko ko nan elok. Raso ditandang rajo-rajo, raso didoa wali-wali, turun malaikat dari langik mangaka nikmat ateh bumi, nak salamaik kaua dalam alek. Baa dari nan kini tu, tu mah dek jauah dipanggia lah tibo, ampia diimbau nan lah datang, lah tarapak di rumah gadang nangko. Iyolah. Rumah gadang si Jangkor Gadiang nan salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bunsu. Pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang. Lantai timbago aso-aso, palukuah kawek dirantang. Sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malangkok, dampa-dampa labah mangirap. Gonjongnyo rabuang mambasuik, saganyo asau mangulampai, datang nan dari Tambin Ijuak. Jambua-jambua diisap kumbang, kato buruang pidato buah, kato buah pidato bungo. Jikok dipandang ka halaman, halaman carano basa, batu tapakan kanso balariak, nan bacibuak si Batuang Tongga, pananjua si Talang Kuniang. Anak janjang jadi ukuran, induak janjang ameh balanja, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Baa dari nan kini namonyo dek lah duduak ateh rumah tu mah lah sudah minum jo makan. Dek lah sudah minum jo makan namonyo kini ko tumbuah pangana dalam ati. Anak rang Padang marantang kawek bakumpa lalu basangkuikkan dirantang taruih ka rumah sakik. Iyolah. Ba manantang pihak si Alek. Si Alek alah mamanuahi sagalo panggilan, si Alek lah lapeh dari nan wajib. Mako baserong mulo bareta kain tarawang rendo saperai saruang bugih baragi basah pakaian Sutan Gambur Lelan. Pihak kapado silang nan bapangka namonyo. Dek nan dimukasuik alah sampai, nan diama alah pacah, cito di hati nan lah dapek bajalan lah sampai ka parantian. Iyolah. Ba kalaluan daripado itu namonyo antaro alek jo pangka kan iyo sapantun kayu gadang manangah koto. Baurek tunggang ka bumi, bapucuak cewang ka langik, babungo babuah labek. Lai di ari nan kini lah ka lareh sadonan masak, izin jo rela dari tampuak kan sinan lalunyo, Mak Mantari. Luruih barantali bana lah. Manyo, Mak Mantari. Ruponyo nan sapanjang parundiangan Mak Mantari nan talimpah tacurah ka adapan ambo, jikok didangakan iyolah baiak bunyi, kalau dipandang lah rancak rupo. Iyolah. Bunta bak sawah nan sapiriang, boneh bak padi nan satangkai. Tapi dek padi indak satangkai, kok masak indak sakali ranun, namonyo kok pipik indak saikua, kok tabang indak sakali raok. Nan lah dicubo marantang panjang, untuang taserak jalo suto, kok lai dapek ikan nan buliah, kok indak ameh tantangannyo. Tasintak niaik nak mauraian, ujuik pangana nak ka tapian, nak jaleh pasia di pantai, nak nyato pulau idaman. Di Tanjuang Bungo Batalun, di Riak Karang Maampeh, di sinan bayangan buih. Nak jaleh bayangan buih, nak nyato dabuannyo ombak, ilimu maklum kudaraik mukaduo, mailimui Mak Mantari tantang tu. Sampai malah. Sakiro lah. Malah. Ruponyo nan sapanjang buah kamanangan barah cako, nan talimpah pado ambo lah susunan adaik jo limbago. Iyolah. Kok adaik ado batangkai, pusako ado batampuak, kok undang ado talinyo. Mangabek undang jo sukato, ambek katonyo mupakaik, itulah bana nan ka dituruik. Iyo, bana. Baa nan kini, tumbuah niaik di marah, tabik pangana dalam ati, nak mambao kato jo baiyo. Mancari jalan sabuah, paham nan saukua. Iyolah. Di adaik itu basuruah, kandak undang baamalkan. Bujua batimpo di nan elok, tuah lah lakek di mulo liak, usah ragu ambo tantang itu, sampek mananti ambo warinyo kami tu lah bina marang. Sabananyo, Mak. Jadi di ambo kini ko, kubang putiah jo warno ampu, nak ilia ka Bukik Tinggi, asal dipintak buliah kandak balaku, lamo lambek ambo nanti marang. Ambo palalu, Mak. Ambo nanti. Madang. Basusun jari nan sapuluah, batakuakan kapalo nan satu. Iyo gantiang putuih biang tabuak, sapatah jo bakeh Mak Dang. Sapatah bakeh Mak Dang namonyo kini, kok di ambo indak tatantang bak matoari, indak tatapiak bak mato padang, singkek boleh, kurang batukuak, dila jo maaf mintak bakeh Mak Dang. Pado Allah namonyo kini, alah parundiangan nan ka dilalukan bakeh Mak Dang namonyo, jikok maliek ateh rupo kalau basiang ateh tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Ya. Ba tumbuah sarupo iko kini namonyo, tumah dek nan dimukasuik alah sampai, nan diama alah pacah namonyo. Tumbuah pangana dalam ati, iyo di ati alek nangko. Diguntiang kain salai baju, lalu dibaok ka jaitan, antak manikam mato panjaik, basauah banang di sikoci. Jaik sudah banang baputuih, indak dapek disambuang lai. Ba di ari nan kini ko, dek lah pueh mato dek mamandang, dek lah rasah badan dek mamakai, lah elok baju ka dibukak. Kok di ambo kato sakiro-kiro lah bajawek, nan gayuang alun basambuik, nan kabuah barinyo gantiang putuih biang tabuak, di Mak Dang tarabiknyo ko. Sampai, Mak Dang. Kiro lah. Asa bang bukai. Nanti, Mak Dang. Nah. Mak Dang guguah ko. Gas, Mak. Gas. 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 Mana gas? Ayo, Mak Dang. Lai. Parintah kembali ka Mak Dang. Ah, lalu lah, Mak Dang. Kudang arang batuku sirah, di surang piangkek, dahulu kato sunnah, kudang kato capek, capek entah, Mak Dang. Rancak capek, Mak Dang. Ati ka capek kini ko, sambah ambo ka niniak mamak nan pai tampaik batanyo, pulang bakeh babarito langkok jo alim jo ulama, sarato urang cadiak pandai, jo parintah jo bakeh Mak Dang. Ah, lalu. Bahari kito jo parintah bakeh Mak Dang. Dek kito dalam majilih karapatan kini ko, iyolah ampek kumandan nan pakai. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pindang, cukuik ka ampek minum jo makan. Satantangan minum jo makan. Iyo bana bak kecek urang, elok lenggang di ari paneh, marak pisau di paruik nan baisi, nan tungkak kiro-kiro. Kini aia basuik dari darah, nasi basuik jadi dagiang, syukur nikmat pado Allah. Puji ka Pak Wali Nagari, Pak, tatonggok. Alhamdulillah. Tapi samantang pun baitu, malah baa lah kini, lah tagaih takiro di si alek nan datang. Kududuak nan maurak selo, tagak nan maayun langkah, baganjua suruik ka pangkalan, mohon dilapeh jo ati nan suci, mangko janiah. Agam itu nah, Marah. Sabananyo, Madam. Kok itu iyo kato nan bana nan basabuik, jalan-jalan nan pasal nan batampuah. Tapi, bak kecek Marah juo lah, tasanda alu ka dindiang, tasanda alu ka dindiang, tasasak aruih ka buku, muaronyo ka di madang, ka tarabiknyo, nan lalu, Marah. Sabananyo, Marah. Kok itu, Marah, yo, kalau ka bajolak-jolak nan, boi, Marah, yo, kok jarum ruji bajalan juo lah, satangah satu kurang manunjuak dari. Tapi samantang pun baitu, Marah, yo, nan biaso kan jo kandak buliah mintak balaku, bakecek-kecek malin ko, barabah tabang ka tiku, tibo di tiku makan padi, kandak buliah mintak balaku, mohon dilapeh jo ati nan suci, kan, nan lah. Sabananyo, Marah. Kalau itu mau mintak pintu, Marah. Jadi, wali lah jam 1 kurang, mah, gitu kan, lebih. Apa kembali lah, Marah, tentang itu. Lah di dalam kato bapakai, dapek muncak suku. Muncak. Lah sampai, Madam? Ah, sakiro-kiro. Ruponyo lah sapanjang parundiangan ambo nan tata bakeh Madam, baa di Madam mangatokan gantiang putuih biang tabuak. Bapambarian lah ambo di siko, nan ma nan taukua tajangkau di ambo, lah manjuang tinggi mamba gadang, niniak mamak singka duduak, ka sinan lalu, Madam. Sinan lalu, Madam. Dek ayam barinduak, karakok bajunjuang, kato barasa, elok pulang ka sanyo, Madam. Ah, Madam. Mai, Marah. Baik. Tarandang aia bantoro, yo, tarandang bari bari, jan sangko kato tingga di Bang Leo labiah rancak kamudian. Buliah leh. Mantap. Buliah leh, Nyek. Yo, bentar, yo. YouTube ada dulu, cik. Mamak ambo, Mak Mantari. Iyo, ambo, Malah. Kumbali rundiang. Malah. Tapi dek tinggi batang lamo ka lareh, dek jauah jalan lamo tasampai, agak talambek ambo mambaliak kato, rila jo maaf mintak ka Mamak. Pado Allah itu kamajuan, Malah. Di alua duduak baiyo sakutiko ambo mancari aka, mancari paham nan saukua. Ambiak ibaraik urang bakabun, lah dijandua nan bak tinaman, lah dijambo nan bak basiang, diambiak tampuruang lego anam, ambiak tigo tingga tigo, bilangan bak nan tun juo. Lah diambiak sicerek nan barangkai, sahalai ambiak ka pangabek, pangabek aka bio-bio, labiahnyo ambiak ka kulindan. Lah dipaiyo dipatidokan, lah dipaukua dipajangkaukan, kabake niniak mamak sarato urang karapatan. Tu mah ka bukik lah dapek angin, ka lurah lah dapek aia, lah dapek di aia nan janiah, di sayak nan landai, tawalak dari baliau maanta sampai bakeh ambo, ambo anta sampai bakeh mamak. Alah nan ka jadi buah antanyo namonyo kini. Dijajah batang jarami, tarandam umbuik padi mudo, iyo di sawah nak rang ulakan. Dek cako kami bajarami, kini mamak ka pai sajo, jo sia kami batinggakan ko, Mak, ah. Sampai, Marah? Sakiro alah, Mak. Ah, banyak, Marah. Lai. Bak undang Marah juo. Tantang sambah manyambah, kito pulang sajo pado Allah, salam salawat pado Nabi. Iyolah. Salam sanjuang pado Bagindo Rasulullah, maaf mintak pado Nabi. Salam adaik. Marah. Hei. Ruponyo di ari nan cako, dek Marah sipaik mananti, dek ambo sipaik mananti, Marah sipaik balega. Iyolah. Balega Marah kapado niniak mamak singka duduak. Mako dapeklah bulek sagolong picak salayang. Kok bulek indak basagi, kini lah buliah digolongkan. Iyolah. Picak indak basuduik, kini lah buliah dilayangkan. Di ateh kato sapakaik, nan jadi buah bari baliau basamo pado Marah, Marah maanta sampai pado ambo. Ayolah kan, tanyo satantang duduak borak sedo tagak nak basalangkah. Dek kami baraja rami cako, sia kami batinggakan, baitulah dunio ko, Marah. Luruih barantang banang, Mak. Ruponyo nan sapanjang buah ka dalam marah cako lah, sarumpun nan bak sarai lah, sadanciang nan bak basi. Iyolah. Dalam adaik nan bapakai cupak tatagak nan baisi. Tapi samantan pun baitu, Marah, dek kato biaso bajawab, gayuang biaso basambuik, nan bajawab sapatah, Marah. Katangahan, Mak. Ajolah ka jawab kini ko, Mak undang Marah juo, si Helen, si Olivia, mambelok lalu ka Kilangan, kabuik pai Gunuang Tingah jo Pak Wali, Marah kami tingga. Lah sampai, Mak Mantari? Iyolah, Marah. Ayo, mano Mak Mantari? Lai, Mak. Ruponyo nan sapanjang parundiangan Mak Mantari nan tanta bakeh ambo, baa di ambo tu kini. Jaweknyo sajo ambo adokan di ka dalam adaik namonyo, Mak Mantari. Dalam adaik, Marah. Alah ka sawik saponyo di ambo tu kini, kok jadi Mak Mantari bajalan manangih lapiak bakeh duduak, maratok tunggak batinggakan, alamaik ka carai nan jo rasuak, iko lah mansuah manggambang di kami ko, Mak Mantari, ah. Bah. Lai. Kok jadi Mak Mantari bajalan iko nan amang mansuah ni. Kan itu lah dunio, Marah. Sabananyo, Mak. Jadi, di ambo kato kini, kato sapatah nak bajawab, gayuang patah nak basambuik, ah. Ambo jawab juo patah, Marah. Laluan, Mak. Ajo lalu ka Marah kini ko, pinang sanawa lacak panuah, urek di ateh batu intan, palapah kasau payuang panji. Tampek manamuak alang tabang, bagai sarang buruang tampuo. Muluik manih tatik tukuik lah tinggi. Nan jauah kami lah datang, nan dakek kami lah tibo, lah batamu di sipangka, lah labiah baraso bamalam ko, Marah. Lah sampai, Mak Mantari? Sakirolah, Marah. Singkek sajo ka jaweknyo, dalam adaik, Mak Mantari. Dalam adaik. Takato dalam adaik, alah ka sawik sapo di ambo tu kini, baundang Mak Malin cako. Baa baundang Mak Malin cako, ditabang batuang ka lantak, dikuduang sambilan jari. Dek kami sipaik mamintak, Mak Mantari sipaik mambari, iyo palalu di Mak Mantari. Marah. Lai. Iyo, baundang Marah, baundang Marah juo, Marah. Bukan sipaik indak pangawari no, Marah. Tapi kan sumbayang ado wakatu. Alek kutiko, Marah, maklum Marah tantang itu. Eh, lah sampai, Mak Mantari? Sakirolah, Marah. Ruponyo nan sapanjang parundiangan Mak Mantari nan tanta bakeh ambo, iyolah kato sabananyo. Iyolah. Ditagah ndak tatagah, tu mah dilapeh juo nan jadi. Ndak ado lai, Mak Mantari, bak di ari nan kini namonyo, insya Allah, balayia kapa ka ulu, pincalang duo di tapian, pintak buliah kandak balaku. Nak samo sanang parantian. Iyolah. Tapi samantang pun baitu, sabalun pintak si alek nan balaku, pingkak sipangka baduluan. Iyolah. Bak pintak sipangka namonyo, satantangan di juadah nan ka tangah. Panuah ka ateh kok indak malimbak, kurang ka bawah kok indak badakuak namonyo, nyampang kok kurang padeh nan bak lado, kurang asin nan bak garam. Yo maklumlah, di pasa urang balanjo, di dapua urang mamasak. Yo mintak rila jo maaf bakeh Mak Mantari. Namun dek cancang duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan namonyo, pihak di si alek nan datang, tibo kok lamo tabukakkan pintu, duduak kok lamo takambangkan lapiak. Duduak kok indak pado tampaiknyo, yo baa di kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, yo nak mintak dilapehkan dari sangkuik manyangkuik dalam batin, salah kok indak tasangajo, ko lah bana banta sampai bakeh Mak Mantari. Sampai, Marah. Sakirolah. Marah. Lai. Bukan kain sajo nan malimbak, kato dilambak sapatah lai. Ajolah ka lambaknyo, sadatang pintak nan pangka cako. Dek pandai Marah batutua, dek bijak bamain kato, sananglah ati jamo nan datang. Sajuak nan bak tawa nan kini ni, diureh aia limbo nan bak mandi di anak sungai. Iyolah. Pun baa tu nan kini, sadatang duduak maarak selo, tagak masalangkah. Darah indak. Darah batang tampia dilatih juo kasudahannyo. Iyolah. Ditagah indak tatagah, nan bak managah aia mailia dilatih juo kasudahannyo. Alhamdulillah, puji syukur, dek pandai Marah batutua, dek bijak main kato, sanang ati sapangalaman. Limbak nan daripado itu, tantang juadah nan ka tangah. Kok ado edeng jo gendengnyo, ataupun iko jo ikohnyo, kurang rancak dipandang mato, kurang lamak dimakan raso. Iyolah. Maklumnyo nan mudo mangatangan. Mako, mintak rila jo maaf kapado niniak mamak nan datang. Iyo bana. Limbak nan daripado itu, satang duduak niniak mamak cadiak nan datang, kok indak pado tampaknyo. Mintak pulo dibari lela jo maaf, kan baitu lah nyo, Marah. Sabananyo, Mak. Ndak, di ambo kini ko, dirapakkan sajo ko, Marah. Rancak, Mak. Aduh. Dia lah, Mak, jariang nyo bujang. Dia lah, Mak, jariang. Oh, bisiak kadangaran imbau kalampauan bunyi badanga baliahan. Tapi sungguahpun itu, iyo baundang matahari lah ko. Dagang batimbalan, sarupo urang manjua bali. Jadi ka sapo lagi tu, urang Sariak ka Bukittinggi. Jauah tu. Jauah. Banyak. Ulah galatiak sendok di ujuang jari, makan barimah sakutiko, isi diri lah kito bintang tadi. Ustaz Nagari? Jadi Ustaz Nagari? Marah. Lai ambo, Mak. Baliau nan marah. Ah, sabuik, Mak. Akan tapi, magak sambah jo titah, doa jo salam nan cako sajo dianjuang tinggi, diamba gadang. Dihormati jo buah parundingan. Ini kan adaik tu, itu marah. Dalam adaik bana. Takado dalam adaik. Samaso di jaku. Di ambo balega marah mananti. Iyolah. Balega ambo kapado ni mamak ni ka duduak. Mako dapek lah buliah bolong satiok kalayang. Nan jadi buah bari baliau basamo pado ambo, ambo anta sampai ka marah. Ambo danga. Ajolah ka antano sadatang jo ada nan ka tangah, baundang di marah tu. Limau manih tapi tabek, lah lapuak mangko babungo, lah dibarih nan bapaik, lah di lubang tumbuah bijo. Iyolah. Satantang duduak niniak mamak nan datang, babondong kapa jo biduak, sajak samulo di Pulau Perak, katokan bana ka liang mato. Di lorong kapado duduak, luak indak, lampang pun indak, duduaklah taranja di pusako. Iyolah. Mako datang lagi bulan, oh, Marah. Ah, katangahan, Mak. Sapiak kami ko nan datang, dek bacampua tu jo mudo. Kok mudo, kok nan tuo, kok takilo mudo, tasatek. Limbak daripado itu, urang Sariak ka Bukittinggi, nampak tanahnyo dari Koto Tuo, ka simpang jalan ka Balai Banyak. Dek ulah galatiak sendok jari, makan barimah sakutiko, rela jo maaf mintak, Marah. Lah sampai, Mak Mantari? Sakiro lah, Marah. Ruponyo nan sapanjang parundiangan ambo nan taanta bakeh Mak Mantari, namonyo ba di mamak lah maambiak kato mupakaik balega rundiang jo baiyo. Iyo lah. Kabulatan kato mupakaik picak di ateh nan tapiak, bulek di ateh nan sagiliang. Kok picaknyo raso ndak ka basagi, di bulek nan indak ka basandiang, banta sampai bakeh ambo. Alah nan ka jadi buah antanyo, satantangan di juadah nan ka tangah, alhamdulillah, panuah ka ateh indak malimbak, kurang ka bawah indak badakuak, dari tangah-tangah tulang pungguang. Iyo lah. Salimbak nan daripado itu, satantangan di duduak namonyo, alhamdulillah, duduak luak indak, limbang pun indak, duduak lah taranja di pusako namonyo. Kan sinan lalunyo Mak Mantari. Luruih batang tadi. Tapi samantang pun baitu, ditingkek pulo ambo sapatah ka sawik saponyo kini ko. Dek ulah galatiak sujuang jari, barimah makan sakutiko, rila jo maaf ambo pintak, kan baitu lalu Mak Mantari cako? Bana, Marah. Ruponyo nan sapanjang parundiangan Mak Mantari nan taanta bakeh ambo, namonyo indak ka dirantang panjang bana, ujuang sajo ambo semba, di ka dalam adaik namo Mak Mantari. Dalam adaik pakai bana, Marah. Alah nan ka sawik saponyo di ambo kini, insya Allah parilah gadang manfaat, pamaaf gadang harago, ko lah bana mantah sampai ka Mak Mantari. Sampai, Marah. Sakiro lah. Dek pintak lah buliah kandak balaku. Dek pintak lah buliah kandak balaku, Marah. Satantangan parundiangan kito, Marah. Kito bateh, Mak Mantari. Habis. Ah, rancak kami urak selo ko, Marah. Rancak, Mak Mantari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.